Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Ta pa nos un gran honor tin hunto cu nos awe representantenan di Leo Club aki na Aruba. Cu ta Leo Club ta un club afilia na Aruba Lions Club. Kendenan ta organisa no dia diesshete di october, djabièrnè diesshete di october, un tremendo Zumbathon aya na Sporthal Betico Croes. Por cierto e fondo cu ser recorda lo bay directamente pa FAVI, cual ta un organisacion cu ta traha specialmente pa hendenan cu ta, laga nos bisa nan aki, ciego of visualmente incapacita. Bunita gesto por cierto. Nos invitadonan pa awe ta señor Orlando Quant, Orlando Kapitein Quant, manera nos conoce aki na Aruba, kende ta Leo Advisor y juffrouw Alex Alvindra Dirks, kende ta miembro di Leo Club aki na Aruba. Nos ta bai pa un time out cortico asina ke nos bin bek nos ta conversando cu tanto Orlando y Alvindra. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku ku Orlando Quant i Alvindra Dirks. Mi ta kuminsá ku bo permiso, Alvindra, mi ta kuminsá ku Orlando. Orlando, abo komo Leo Advisor, esaki di kua di kua di kuantu proyekto ku tin pa Leo Club e aña aki? Bon, esaki ta esun di promé ku ami ta trahando riba djele, pa motibu ku ta na juli mi a bira e Leo Advisor. Pero fuera di esei tin mas proyekto den ta para. Mi no ker anunsiá nan tur awor aki, pero e intencion ta cu ta bin hopi mas proyecto pa asina yuda e miembronan di Leo Club crece den bira un lider den futuro. E tabata facil pa recluta e muchanan aki? Pa recluta nan mi no por bisa. Ora cu ami a bira Leo Advisor nan tabata tey caba, pero pa recluta miembronan pa un organisacion di hobennan awendia ta dificil. Difícil, sa si, sa si. Abo Alvindra, kon bo kon bo bira miembro di di Leo Club? Nan nan aserká bo, nan invitá bo? Sí, m'a bin join Leo Club Aruba dor di amistatnan ku tabata den kaba komo miembro den Aruba Leo Club i m'a join, m'a gusta, nos hasi diferente kosnan manera por ehèmpel nos hasi proyekto riba nos mes i nos hasi kosnan nos bai kurso, nos a hasi nos a train hopi tambe. Pa nos yuda nos komunidat, eseinan ta ehèmpelnan di Aruba Leo Club ku nos a hasi. Bo yuda bende teken di kas, rifa di kas tambe? Si, naturalmente. So e momento ei ya e tempu ei mi tabata den kaba. Bo sa ku bo ta bo ta bo ta miembro di un di e organisashonnan di servisio di, no un, e organisashon di servisio di mas grandi na mundu ku ta Lions International ku tin mas mas miembro rònt mundu i mas klup, segun mi ta 45 mil pa 50 mil club tin por aki nan. Mi no ta acorda cuanto miembro, pero nan ta mas, esun di mas grandi y esun di mas yong tambe den den mundo aki nan. Con bo a haya e idea pa join un organisacion asina? Con mi haya e idea? Si. Bo gust'e? Bo gust'el? Si, naturalmente mi gust'el, claro. Awor aki nan cu bo ta bezig ta haciendo un proyecto pa pa comunidad, pasobra ta un proyecto bunito tambe as a matter of fact. Mi kier felicita boso p'esey. Mucho danki. Tur miembro ta bezig activamente cu e proyecto aki? Sí, naturalmente tur miembro ku ta den Leo i Lions tambe ta partisipá den e proyekto aki ku ta e Zumbathon. Tur ta haña por ehèmpel binti ticket pa bende, kada un ta bendé rònt, tur ta partisipá den, tur ku ta den ta partisipá den pa bende e ticketnan. Kuantu bende ke benta te awor aki, mi amigo? E miembronan ta trahando duro pa nan bende nan ticketnan. Kiko ta kiko ta e meta? Kuantu boso ke logra pa? E meta ku nos tin ta nos tin 500 karchi pa motibu ku e ta un proyekto un promé proyekto grandi ku Leo ta bai hasi 500 karchi a rason di 15 florin anto e ta e ta suma e ora e 7500 e 7500 ei tin ku bai dirèkt òf asina ei clean ta bai e ora pa Favi pa asina ei Favi por hasi uso di dje pa yuda hóbennan ku tin inkapasidat visual, anto asina ei sigui yuda e organisashon. Pasobra ku sight, laat mi pone e palabra na ingles, a ser adoptá pa Lions International. Sí. E ta bunito di mira boso ora ku nan hinka un proyekto asina aki den otro. Sí, ta asina ku manera bo mes a bisa, bista, tur lokual ku tin di haber di bista ta algu ku ta hopi importante pa Nos tur riba e mundo aki y Lions Club a hasiele manera nos ta bisa su core business, un dje cosnan mas principal p'ele. Y Aruba Lions Club tambe tin ele bou di su encargo y awor aki nos ta busca manera pa e hobennan di Leo Club tambe cuminsa ripara y nan tambe duna importancia na esaki pa motibo cu sin bo bista bo no por haci hopi cos. Practicamente nada. Televidente laga nos bay pa un time out cortico asina y nos bin bek nos ta conversando mas cu Alvindra y Orlando. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Alvindra Dirks i Orlando Quant. Alvindra, laat mi puntra algu di Leo. Kiko men Leo? Kiko men Leo? Leo ke men Leadership Experience Opportunity. Great. Bunito. Tres kos masha bunito mes den otro hinga den e palabra di Leo. Awor aki nan bo ta haya un chance di organisa un un zumbathon. Kon e ta bayendo? Kon e experiencia ei ta bayendo? Well, experiencia ta algo basta great, e ta independiente pasobra kada hende ta haya chance pa hasi parti of ta parti di e proyecto aki. Di e proyecto, aha. Si, mi ta haya el hopi bon ku awor aki nos meta mak mei personalmente algo asina y nos por yuda un fundacion, un hendenan ku ta ku mester di dje, ku ta ku tin nesesidat di dje. Na unda, na Sporthal a tuma lugar? Na Sporthal Betico Cruz, no? Si, si. E lo tuma lugar na Sporthal Betico Cruz, na Santa Cruz. Kuantu ora pa kuantu ora ta? E lo kuminsá pa shete or pa nuebe or di anochi. E ta otro siman djabièrnè djashete di òktober. Djashete di òktober lo tuma lugar. Si. Unda bo por haña ticketnan? Bo por haña ticketnan na Leo mes, òf na Lions, òf naturalmente na Favi, òf por yama na 592. 13, 16. Orlando, bo ta bai, bo tin pensá di bai, di bai riba kaya ke teken nan gina awe? Bon, e miembronan ta buskando tur sorti manera pa nan bende nan tekennan. Pasobra esei ta e intenshon di e proyekto tambe, pa e miembronan por bende, subi riba kaya, bende nan tiketnan. Tur kaminda ku ta posibel. Pa motibu ku e kresementu di e hóben Ta importante tambe pa nos, anto nos kier inkalkulá den nan e pasamentu over di e bèrgwensa ku un hóben tin pa e haña hasi algo ku normalmente e no ta hasi. Juist, korekto. I kon kon e ta bayendo e eksperensia ei? E pa muchanan e ta difísil pa motibu ku nan hopi hende tin drempelvrees. Klaro, klaro. I no ta un manera ku bo ta djis para kanta e kaminda anto tur hende ta bin serka bo. No, bo mes tin ku aserká e personanan ku abo ta kere ku Lo kier cumpra un, pa asina ei nan bo bende bo ticketnan. Ken bin cu Favi? Dicon Favi? Ken bin cu nele? E idea a bin door di un Lioness conhuntamente cu Niurka de Cuba, cu ta nan dos ta ta. Niurka ta instructor di Zumba? Si, anto e Lioness tambe maske ke ta visualmente incapacita, E ta casualmente ta mi casá, Gianna Quant, e ta Zumba instructor y e ta visualmente incapacitá. Tambe e ta acting president di FAVI y den cuadro di siña e hobennan di Leo project management nos tabata papia y ora ei e idea a bin for di e dos damanan aki, instructornan aki pa haci un Zumbathon caminda cu ta Hinka e muchanan òf e hóbennan di Leo den e proyekto pa asina uno nan siña nan demostrá lokual ku nan a siña i fuera di esei hasi algu pa komunidat. Alvindra, boso a bai bishita Fabi kaba? Sí, naturalmente nos a wak kon e lugar ta, kon e jefrounan tabata siña e muchanan ku ta visualmente inkapasitá i a ta hopi great i mi ta haña hopi bon ku nos a hasi algu pa nan. Kiko a impreshoná bo mas di Fabi? Loke impreshoná mi mas ku e e muchanan ku no por wak, ku nan ta hopi sabí i nan por hasi hopi kos asina mes ku nan no por wak. Apesar di nan kapasidat. Apesar di nan inkapasidat, si. Korekto. Great, mi ta kontento di tende esei pasobra ku bo sa Fabi ta un di e organisashonnan segun mi ku ta manera pone den un huki, mia di mishi kuné òf bo sa siendo ku nan nan ta mes hende ku nos. Nan tin tur e derecho pa desaroyá mes òf mas ku nos mes. Pasobra manera bo di tin hopi mucha di e ideanan ku ta hopi inteligente. No lubidá nan tin ku hasi un esfuerso èkstra pa nan studia. E ta bèrdat. Nan nan ta nan ta nan tin buki spesial tòg? Sí, ta asina ku kasualmente kuminsamentu di e luna aki un di e. Miembronan di FAVI ku ta kasualmente tambe ta riba e poster di FAVI, su potret ta riba djele, ta un mucha hòmber ku ta siego. El a, nan a hiba un braille machine p'ele na skol di Sint Anna School, kaminda ku einan e ta haña lès hunto ku tur e otro muchanan ku ta normal i asina e tambe por siña ku su machine di braille den lès lokal pa e krese den su estudio i su desaroyo. Great. Contento di tene tur e cos aki. Ta algo ta proyectonan noble esaki nan ta. Esaki nan ta no spera placa pa nan tampoco, no ni fama ni placa. Ta simplemente nan tin derecho riba dje i situacion tin nan cu nan no ta hayando Pa progresa. e cuido optim, juist, cuido optimal cu nan mester haya. Esei ta un di e bedoelingnan cu nos ta haciendo e fundraising aki pa so nos kier a haci e hende nos hendenan consciente di Favi i su tarea pa e clientenan. Pasobra nan no ta haña subsidio, no? Geluk. Anto Nan bra. kita subsidio final? Nan no ta haña subsidio. Suficiente. Úniko kos ku nan ta haña ta salario di dos persona, pero e e e edifisio, e mantenshon di e edifisio, e materialnan ku ta hopi karo, TV loops, braille machine, ku tur e kosnan ei, ta kosnan ku ta hopi karo, anto Favi mes mester zòrg pa e keda draai Cu tur e, mi por bisa tin na Aruba mas o menos 3000 y pico personanan cu ta visualmente incapacita. Di nan, fuera di esey, bo, mi no duna e cifranan corecto, pero ta informacionnan cu ama haya, tin un 200 y pico mucha cu ta visualmente incapacita. Anto tur eseynan ta personanan cu mi ta kere mesun cos cu nos tur cu tin un bida normal, nan tambe mester tin e chance, E derecho. E derecho. pa nan por biba casi mesun cos cu nos of posiblemente miho cu nos. Correcto. Televidente, djabièrna dia dia shete di october den Centro Deportivo Betico Croes ta bai tin e Zumathon aki di shete or pa nuebe or. Dos number di telefono ta nan, 592 13 16, 592 13 17, nan ta deliver. Bo ta yama nan ta trese karchi pa bo. E karchi ta solamente diesinco heldo, bo por yuda Cualkier di muchanan ei pa pone un, laga mi pone esaki, pone un claridad, un luz den bida di e muchanan special aki nan, pa motibo di un incapacidad cu nan a nace cune of nan a haya durante nan bida, nan no, nan nan ta ser priva di bastante cos aki na Aruba. Ban yuda, pasobra ta e koki ta un acto masha noble, si bo no ke participa den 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 e Zumbathon, fantastico, cumpra dies ticket te ori, ya bo ta yuda e henter organisacion aki nan pa nan yega na fondo cu nan mester. Abo pabien, duna pabien tambe na tur e muchanan di Leo. Danki. Tremendo trabou. Orlando bo tambe.